Agustus 2004. Suatu sore, tanpa sengaja, aku yang sudah mengenalmu, melihatmu dengan begitu istimewanya. Ditemani mentari senja dengan cahaya yang terus meredup. Rona wajah yang terpancar membuat suasana hari itu berbeda. Kamu yang menghampiriku dan kemudian menjabat tanganku, memohon untuk dipinjamkan sesuatu. Dan aku menjanjikannya. Kita yang berada dalam sebuah organisasi yang sama, kala itu hanya cukup saling kenal saja. Kamu yang humble dan mudah bergaul dengan siapapun, menjadi pusat perhatian dari segala aspek. Dengan semua yang kamu berikan, orang di sekitarmu begitu antusias untuk terus saja mendengarkan apa yang kamu katakan. Sampai mereka merasa nyaman akan hal itu. Saat itu sudah kuputuskan untuk mengagumi dirimu. Kamu yang berpenampilan sederhana dan apa adanya, tak menafikan apapun. Dari sudut yang berbeda, aku terus saja memperhatikanmu dalam diam. Tak melihat dari paras ataupun yang melekat pada dirimu, tapi ada hal yang membuat dirimu terlihat istimewa di pandanganku. Entah apa. Semakin lama kita semakin dekat. Entah apa yang membuat kita semakin dekat, tapi orang lain melihat aku dan kamu adalah dua orang sahabat yang memang tak dapat terpisahkan. Kita adalah sepatu yang selalu saja membuat sepatu lainnya iri melihat keserasian kita. Semua kita jalani dengan penuh kekompakan. Sampai orang di sekitar melabeli kita si duo tak terpisahkan. Ya, karena memang setiap apapun yang kita kerjakan, semuanya berjalan dengan hebat. Bahkan tempat di mana kita menempuh pendidikan pun terkena imbasnya. Sampai kamu dan aku menjadi ikon mereka saat itu. Semua ajang kita libas dengan membawa banyak trofi penghargaan. Semua yang sudah kita lewati, tanpa memunafikan diri ini, aku mulai merasakan hal yang tak wajar. Aku yang semakin ingin terus bersamamu, tak ingin melewatkan hari tanpa kamu, dan ingin terus melihat senyum manis yang kadang terlihat gingsu lucu. Apa yang aku rasakan tak bisa aku ungkap. Aku selalu saja takut dengan semua yang sudah kita bangun menjadi hancur hanya karena keegoisanku. Dan tanpa tahu, apakah kamu juga merasakannya? Hal yang sama denganku. Hingga akhirnya rasa ini aku pendam dalam diam. Dalam diam ini, aku hanya bisa bercerita pada sahabat perempuanku yang juga temanmu. Awalnya, dia cukup terkejut. Namun, dia pun tak heran dengan apa yang aku katakan. Karena apa yang sudah aku dan kamu lakukan, tak mungkin tak ada sesuatu. Seperti dia sudah mengerti apa yang akan terjadi pada aku dan kamu. Banyak di sana yang menyukaimu, aku tahu itu. Sosok yang memiliki aura sepertimu, senyum manis dengan gingsul itu, siapa yang tak menyukainya? Mereka mendekat dengan terang-terangan, memberikan perhatiannya secara konsisten padamu. Sedangkan aku yang kalah dari segala aspek, tentu saja tak bisa berbuat banyak. Mereka yang mendekatimu membawa sejuta kejutan, dan paras yang aku kalah dari mereka. Hal-hal seperti itu terus saja menghampirimu. Pangeran yang gagah dengan kuda putihnya terus saja mendekat, sedangkan aku yang hanya mungkin
menjadi badut dalam kisah hidupmu cuma terdiam, tersenyum dari sudut yang tak pernah kamu lihat. Wajah dengan bercak putih dan hidung merah ini bisa apa? Tak bisa berbuat semaunya, tak bisa berkata semaunya, dan tak bisa merambah ke langkah yang selanjutnya. Dalam diam ini, aku terus saja mengagumimu. Sampai suatu ketika, sahabat yang juga adik kelasku, yang memang kami kadang saling bertukar cerita. Aku akui dia memiliki semuanya, paras, kecerdasan, kealiman, dan sikapnya yang menurutku begitu sempurna. Menceritakan hal yang belum pernah ia ceritakan kepada orang lain. Dan hanya bercerita kepadaku. Ia mengatakan bahwa dia menyukaimu. Aku yang sedikit menghela nafas dengan mata yang mulai melirik kemana-mana, dengan berat hati berkata, "Ya udah, kenapa enggak lu bilang aja sama dia?" kataku padanya. Yang nyatanya kamu dan dia memang berada dalam suatu tempat keagamaan dan sempat dijadikan teman keagamaan. Hingga di tempat tersebut kalian bagai pasangan yang serasi. Aku yang kala itu diajak sahabatku untuk pertama kalinya melihat kamarnya penuh dengan namamu. Dia yang jago membuat grafiti menuliskan namamu di kamarnya. Aku hanya teramat kecil melihatnya. Aku mulai menjarak karena aku tak bisa melakukan apapun. Kemudian aku ceritakan semuanya kepada sahabat perempuanku yang juga temanmu. Dia cuma bilang, pada saatnya gue yakin kalian bakal bareng. Ucapnya singkat. Masih dari sudut yang berbeda, aku terus saja di sana, memandangmu yang begitu memancarkan keceriaan di sekitar. Aku mulai berpikir betapa beruntungnya lelaki yang bisa memilikimu. Sosok sempurna dengan teman badut seperti aku. Selang waktu berlalu, temanku yang menuliskan namamu di kamarnya menyatakan perasaannya padamu. Dan kamu mengiyakannya. Ah Tuhan, apalagi ini? Apakah aku salah terus saja seperti ini? Aku yang menjadi penghiburmu di kala kamu gundah hanya bisa menerima ini. Apakah aku harus coba melupakanmu? Aku tak bisa berkata-kata. Di atas balkon, aku kuatkan hati ini. Aku kuatkan untuk berdiri agar aku tak jatuh dan bisa menerima semua. Malam yang menjadi terciptanya puisi untukmu, dengan merelakan semuanya, dengan berat hati, aku harus melupakanmu. Aku harus siap, dan memang harus siap. Aku merasa di sampingmu saja dan melihatmu dari dekat, itu sudah cukup. Sebatas itu sudah cukup. Coba saja kamu singgah di hati kosong ini, menemani setiap malam. Kemudian akan kuceritakan betapa hebatnya aku mengagumi sosokmu dan ingin terus bersamamu.
Tak terelakkan betapa rapuhnya aku saat itu, yang hanya berpegang pada diamnya malam. Mulai berjaraknya aku karena tak ingin menyakiti hati di sebelahmu, yang juga menjadi sahabatku. Mana bisa aku setega itu? Aku yang hanya tersudut oleh kemunafikan, terpojokkan oleh rasa yang tak bisa kuungkap, serta terajam cambuk rindu yang entah tersampaikan pada siapa. Sampai tiba, aku menyerah dengan segalanya. Si duo tak terpisahkan, akhirnya harus benar terpisah. Bersama dengan rasa yang terpendam, sakit dan perih. Aku tinggalkan itu semua di sana, yang mungkin di kemudian hari bisa kamu temukan. Kamu buka dan tersadar bahwa aku menunggumu dalam gelapnya malam, kosongnya hati yang rapuh tanpamu. Kamu yang terus saja jalan berdua di setiap lorong, berbahagia dengannya. Meski dengan jahatnya, aku berharap itu tak terjadi. Tapi jika itu kamu, aku tak bisa. Aku yang tak lagi kamu anggap, entah itu walau hanya sebatas teman menghibur, masih mendoakan kebaikan untukmu. Tak bisa aku hilangkan begitu saja apa yang sudah kita catatkan di setiap waktu yang kita lewatkan. Berapa musim kita telah lalui semua. Kamu yang masih saja menyandarkan kepalamu di bahu itu teramat nyaman kulihat. Lagi, aku yang memang tak bisa melupakanmu terus saja dinafikan oleh keadaan. Aku yang harus berdiri tanpamu, mencoba membangun ulang semuanya dan melihat tujuan baru yang harus aku selesaikan. Waktu yang terus berlalu sedikit merubah keadaanku. Yang tadinya tak bisa melihat dan tanpamu, akhirnya mulai terbiasa. Aku yang coba membuka hati untuk yang lain cukup berhasil dengan hal itu. Meski dengan biadabnya, itu sebagai pelarianku saja. Sosok baru yang sangat hebat menghadapiku, menerima segala apa yang tak aku punya, malah aku menyiakannya. Tak ingin lebih jauh aku menyakitinya, akhirnya dengan berat hati harus kuputuskan hubungan pelarian yang bertepuk sebelah tangan. Walau aku pun tahu dan mengerti betapa perihnya itu. Tapi aku tak ingin menyakitinya lebih dari itu. Dengan bodohnya, aku menyia-nyiakan sosok hebat dan masih saja menunggumu. Sampai kamu sadar, "Hei, ada aku loh di sini." Aku yang terus saja dulu bersamamu, kamu tepis dan tak sedikit pun kamu menoleh ke arahku. Mungkin dengan angkuhnya, manusia yang paling memahamimu adalah aku. Apa yang kamu sukai, warna kesukaanmu, band favoritmu, bahkan angka favoritmu, aku tahu itu. Yah, sial sekali. Kala itu aku terkena imbas dari hantaman sepeda motor yang melaju dengan kencang, menjadikan kakiku tak sanggup berdiri. Kamu yang tahu kejadian itu langsung saja menuju dan hanya melihatku. Kamu yang ternyata masih memperhatikanku dari jauh, melirik dengan mungkin yang disebut rasa iba. Yang aku tahu, kamu saat itu ingin menemaniku, tapi tak bisa kamu lakukan. Entah itu dengan perasaan atau memang
hanya sebatas sahabat. Aku tak pernah tahu akan hal itu. Dan kemudian hari di mana kamu patah hati pun tiba. Hubunganmu dengannya berakhir. Dan hampir saja aku bertepuk tangan akan hal itu. Kamu yang tiba-tiba datang kepadaku dengan isak tangis sendu, mengoceh tak terima, merasa paling sakiti dan terus saja memukul dadaku. Dan bilang, semua lelaki sama. Hei, aku yang saat itu menerima pelukanmu tersenyum remeh dan berkata dalam hati, kamu tak melihat apa yang kamu lakukan padaku. Masih dalam pelukanku, kamu menangis sejadinya, menceritakan semua yang terjadi dan meminta maaf karena telah meninggalkan sahabat seperti aku. Lagi, sahabat. Namun melihatmu seperti itu, aku juga merasa sedih. Kamu yang aku kenal begitu cerianya, tak pernah melihat sisi lain ini darimu. Mungkin sebelumnya kamu hanya cukup bersedih, tapi kali ini kamu benar-benar meluapkan segalanya. Perlahan, suara sendu itu pun meredup. Di sudut ruang, kamu mulai terlelap. Entah berapa lama kamu menitikkan air mata yang tak seharusnya jatuh. Bodoh sekali orang yang beraninya membuat itu terjadi. Aku yang kini menjendarkan kepalamu di bahuku, menina bobokanmu yang akhirnya patah hati. Jahat memang, tapi aku ingin sekali kamu tahu bahwa hei, ini aku terus ada untuk kamu, terus ada di sampingmu. Kemudian aku belai rambut yang panjangnya sebahu itu. Masih begitu terlihat manis. Hal yang sering aku lakukan padamu adalah mengusap telapak tanganmu agar kamu tenang dan bisa terlelap. Aku yang masih tegap duduk di sampingmu, mencoba berharap kamu membuka apa yang aku tinggalkan, melihat isi dari semua yang aku simpan. Tapi itu semua hanya harapan saja. Kini aku berjanji padamu yang terlelap. Apapun yang akan terjadi ke depannya, pada siapa nanti saat yang kamu bersandar, aku akan tetap di sampingmu, mendukungmu, dan merelakanmu. Hingga sampai saatnya tiba, akulah yang benar-benar kamu lihat. Sosok yang terus di sampingmu, yang tak pernah meninggalkanmu. Karena aku tahu betul rasanya ditinggalkan. Aku akan terus menyayangimu dengan hebat, merindukanmu dengan memori, menyakitimu dengan tidak mungkin. Kamu yang mulai kembali tertawa dengan hiburanku, memancarkan rona yang lama ku rindu. Bak orang dungu, aku terus saja melakukannya hanya untuk kamu. Menyayangimu adalah soal merelakan. Entah nanti kamu dengan siapa, aku akan merelakannya. Orang yang bodoh yang meninggalkanmu tak pantas menerima apa yang telah kamu berikan untuknya. Kerelaanku bukan soal kamu dengan siapa, tapi merelakan kamu yang berhak bahagia dengan apa yang kamu mau dan dengan apa pilihanmu. Hei, caraku memang sederhana, bahkan sampai kamu tak sadar. Apa yang ada di sekitarmu adalah aku. Aku yang tak pernah kamu lihat tapi kamu cari. Badut yang akan terus menghiburmu.